Feria tertia infra hebdomadam unde trigesimam per annum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, ec es lexio sancti evangelii secundum lucam. In illo tempore dixit Iesus discipuli suis, sint lumbi vestri precinti, et lucerne ardentes, et vos similes hominibus expectantibus dominum suum, quando revertatur anubsis, ut convenerit et pulsaverit, confestim aperian Tei. Beati servi ili, quos convenerit dominus in venerit vigilantes, amen dico vobis, quod precinget se et faciet ilos discumbere, et transiens ministravit ilis, et si venerit in secunda vigilia, et si in tercia vigilia venerit, et ita invenerit, Beati Suntili. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: Tened ceñida la cintura y encendidas las lámparas. Vosotros estad como los que aguardan a que su Señor vuelva de la boda, para abrirle apenas venga y llame. Dichosos los criados a quienes el Señor al llegar los encuentre en vela. Os aseguro que se ceñirá, los hará sentar a la mesa, y los irá sirviendo. Y si llega entrada la noche o de madrugada y los encuentra así, dichosos ellos. Palabra del Señor. Estos han humón, osfíes, y kay kay huméis, homo y Πότε αναλύσε εκ των γάμων, χίνα ελθόντος καϊ κρούσαντο, εουθέω ανοίξο συναυτό. Μακάριο η χοϊδούλο η εκείνοι, χου ελθόν ο κύριος χεουρέσε η γρεγορούντα. Αμέν λέγω χιμίν, ότι περιτσόσε τα καϊ ανακλινέι αυτούς, καϊ παρελθόν διακονέσε αυτοίς. αυτοί. Κάνεντε δεύτερα, κάνεντε τρίτε φύλακε έλθε. kai heure hutus macario yeisin e keinoi o logos tou kyriou dominus vobiscum benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen laudetur iesus christus